No, kuidas sa minu selga lased? Sa ei näe, et ma jooksin neile või vihtes. Ma peaks sinu ka Zoidbergiks tegema. Hei! Mis mul boomer vilkub? Sa jooksed, sa ei näe midagi. Boomeri. Laip. Shithole? Yes, it's a shithole. You shithole? You shithole? You shithole? Yes, don't you dare. Shithole? Yes, don't you dare. Go to hell. I told you it feel good. Come on, man. Who's over here? Boomer! Shit, shit, shit! Ole valmis, et hakkavad tulema siit. Mitte niiku. Võta see koola juba. Got the koola! Viska see koola maha ja aita. Jookse koolaga siia. Tule sa selle koolaga seal jookseb, tule siia. Roi seal üle seinal sõtta. See on auto signalisatsiooni peal. No muidu, mis siin ikka arvab. Hei! Shithole? Yeah. Okay, coach. That's what I'm here for. He's like a 5-year-old with shithole. Ma tahan Jokeri ära tappa, näed seal ta jookseb. Kristjan, speedrun, lähme. Let's roll. Okei. Mille kuhu sa jooksid jälle? Ma ei tea. Let's go. The problem is, sealt edasi sa juba ei saa. Sa vaata selle ta aga vaata. That's it, we're really here! We're on the- I'll keep an eye out. Shithole? Yes, shithole. Go to hell. Shithole? Mis ma pidin kõik sinu eest töö ära tegema? Vaat, näe. Ma tahtsin lõpuks seda.